Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Olemekezeka Honorable Kenneth Chitatata Nkwamba Nandi Katolitoli Msonda, Village Headman Katolitoli. Ndinatulusa vyeni yowauza mtundu wa Malawi kuti Malawi muno timalemekeza anthu amene sana chitepo kali konse ndikumatenga ngati mahiro. Mmasiya anthu amene agwira ntchito yooneka pa ground nkumatenga ngati ndi osokoneza. Makamaka inu amene zinthu mmaziyambira pa mgongo, mmaziyambira pakati, simadziwa kumene yachokera nkhani. Chifukwa Malawi muno timakonda dala kusokoneza history. Ndine makuuzani kuti ine ndine founding member wa DBP. Zimene mufune na musafune zili marecords. Ndipo nthokoze kuti anthu ena amene ali moyo akuziziwa sangapereke comment. Koma pasi pa mtima akakhala kunyumba kwawoko ndi ana awo ndi akazi awo akumauzana kuti Nsonda atakunena zoona. Ndipo ndikubweresa part 2 yokuti ine ndine founding member wa DBP. Ndipo ndibwereze sikuti zimene zindikunena kuti ndikufuna udindo ku DBP. Ayi. Sikuti zimene zindikunena kuti andikondere ku DBP kwa ndipase kaya board member, kaya ndipase ma business, andilembere ntchito wananga ine. Ayi. Ndikunena kuti mbiri msamaifute, chifukwa Malawi muno mafuta mbiri. Ndinakutchulani ma founding members ena a DBP. Nakuuzani za Paul Maulidi, nakuuzani za Samson Sosa, nakuuzani za Salimu Bagas, nakuuzani za Dr. Kenneth Kalengoma. Ndipo nazinena ineyo kutali oyambirira anthu kuti tipange chipani cha DBP ndi late Bingwa Mutharika, mzimu wake upitirire kusa mumtendere. Ndipo ndikubweresa part 2 ndi pemphe ena amene ndikutchuleni mayina amumu munikhululukire, chifukwa anthu ena samakuona ngati ndinu anthu kuti simunapange chilichonse Malawi muno. Ena amakunyozani kumaganiza kuti iniyo mDBP mchapalibe chimene mwachita contribute. Ndiye ndikutchulani dala. I hope simundidandaula. Koma ndikufuna kuti anthu azidziwa chenicheni ndi chani. Ena amene mmaona kuti kaya ali pa ma signatures za DBP ngati ma trustees, ena maona kuti ali kutsogolera kujijirika, amakana kumusatira Bingu, amakana kukhala ndi Bingu. Koma taona kuti zapya, ataona mafuti soldiers tagwira ntchito, chipani chayamba kuyenda, pamene amabwera kuzajoina. Vuto anthu otero amakhopupuma amakhala kusogolo. Nthawi timayamba zimene zachina na malombo kulibe. Mwina swali ku school, ku primary. Ena mukuwaona apa amene amalemba aganyu daily kuti azinyoza ineyo kulibe. Mwina swali ku school ya Nkaka. Asa kuzasota za Mbandale. Pamene timakumana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe, ndikumene timakumanirana kunyumba kwa Maulidi ku Bangwe. Tikachoka kunyumba kwa Maulidi timakakumana ku Bangwe ku office kwa Makwenja. Ndipo anyamata athu amene amatigadira kumatiteteza anala chine Ben Chitenjeyo, achina Mike Ben Chitenje Bangwe 1 amene muwafunse akuuzani mbiri, akuuzani kuti Nsonda unezo zoona. Ina anthu ovuta kwambiri imene kunali ma Young Democrat ovuta, koma ife dalimba mtima kumusimikizira Bingu kuti ife tanatuza tibwere kwa inu tigwira nanu ntchito ndi bakiri. Ndesi tingakusiyeni tiyenda nanu. Amene amalimbisa mtima kwambiri anali Kassim Chilumpha, Dr. Kassim Chilumpha. Msonkhano woyamba wa DPP koma uli wa UDF kuti Professor Bingwa Mutharika wasankhidwa wakwa Goliath, master of ceremony nali neyo. Msonkhano umene
master of ceremony naline achina mphepo kulibe ine nayankhula kwa Goliath and ananena Kassim Chilumpha mau awa ife inu sitikusiyani bwana Bingu muntu wanzeru sungama siye kuyenda ntala nkumakenda kuchile waka waka nse ukuona ndefeyo olo ena akusiyani ife tienda nawo achina mphepo kulibe anali ku UDF amadana so ndi Bingu ndipo mmene ife timakakumana kuzomba State Lodge nkhani ndakuuzani mu episode 1 achina Mike Chitenje analipo achina Makwinja analipo ndi analanya matatu amene ifeyo amatiteteza ndamene mwafunsa achina Mike Chitenje. Bingu anapanga msonkhano pandilande ndipo adachita kunena Bingu kuti ndikulimba mtima chifukwa cha Nyamatanga amene akunditeteza achina Mike Chitenjewa achina Jomo awa achina Stone ayamana amene ndo amene akunditeteza kuti ndikulimba mtima kundilande amaso obsere muno msonkhano nalina Honorable Kenneth Nsonda. So enanu musamango ndoona ene nkumando ona basi msituma anthu aganyu tukanena amene uchi amene ucha ndi ndani chipani cha division ile kunalibe ife tinachivutikira chipanichi ndipo ngati pali munthu ofuna kuti a president a Professor Arthur Peter Mutharika mumthokoze kwambiri ndi Paul Maulidi zimene mapanga ndi Richard Msoya kuwapasa recognition mumpase so Paul Maulidi. Paul Maulidi analemba constitution ya UDF analemba nayo constitution ya DPP ya Bingui analemba nayo constitution ya PP kwa muntu janayi walidwa kwa matupa nali moyo excess ngati pali anthu oti mwayamikire mwathokoze mwapange recognize ndi ndachina Paul Maulidi ngati pali anthu oti mwayamikire mwapange recognize ndi ndachina Bangwe wani achina Stone achina Malunga anyamata amene ajandana naye matatu ifeyo omatiteteza kuti DPP ikhazikike wela amene akutumbo makhala kusogolo kumatukana akhala nikonko musabwere kuno anali ana sindifuna sokubwera sokumene kusindingabwere iwalani kono sindingabwereko I'm comfortable ku Congress I'm comfortable ndi chakwera koma musezi bongo ino kunalibe time nkuti DF kuvuta kwambiri kuli ma Young Democrat ife ndena yamata yeneni abagiri if bakira matukonda zanyo mene bakira mantenga Bingu kuti ayimirire ku UDF ambira ndadana ndi Bingu ife ndameti naima ndi bakiri ndi Bingu bakira ndachira kutuma ife achina Bench Tenje achina Stone achina Muhammadi ife achina Humphrey Mvula achina Hufumale Makande anachita kutipasa Bingu bakiri kuti musamsie anthu adana naye koma nyamatayi ndikukuuzani uyu mtenge mukhale naye nkona Bingu amatikonda chifukwa amatidziwa kumene tachokera lero mzilemba ganyu anoti inu munali ku skuli ya Nkaka ena nthawi imeneyo munasoma makolo anu chibwezi asanayambe inu musanabadwe ndelero muzikapa kumatukana ma founding members ambuya kukhulukire libwereze siku ndikunena izizi kuti ndikufuna udindo siku ndikufuna kuti akapena APM andiganizire sindikuti ndikuchoka su Congress koma muzisatira history chifukwa mdziko la Malawi muma pomboneza dala history so ndakutoperani naneso ndikuuzani zoona zeni za ndale za muno Malawi ndipo mukapitiriza zoma tokosa muyalusa anthu ambiri chifukwa anthu ambiri amene Malawi mualemekeza kuti awa ndandale awa athandiza sana chile chose ndendayika pa mbalambanda ndiyayika pa mbalambanda ndi muzidabwa kuti kodi zona usale chilepo kanthu nanga ulemu usewo kodi zona usale chilepo kanthu nanga ulemu usewo ndibwereze Paul Maulidi is one person who worked so hard kuti chipani cha DPP chikhazikike. Kassim Chilumpha is one person who worked so hard kuti chipani chikhazikike.
Samson Nsosa, Salim Baggers, Honorable Ken Msonda. We worked so hard kuti bingu akazikike nikuyambisa chipani cha DVP. Ndipo mayanka data akuvuta, mayanka democrat akuvuta. Anyama tatu amene anali kuti teteza anachilaba ngwani, achina Stone, achina Green Malunga, achina Makwinjao. Amene ndiye anali anyamata anachifira kwambiri chipani cha DVP. Kuti paka na DVP kazikike. Lero ina nukumapeza kuti kuli chipani cha DVP nkumajerera. Muzingojerera kwa musizo kuti mzitukana ma founding members. Honorable Kenneth Chitatata Kwamba Nandi Katolitoli Msonda village headman Katolitoli mukanito kusaso ndibwera ndipati fili ziko. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.